Yung paper bag. Hindi, sige, sige. Gagawin cellphone. Huwag ka magulo. Salin nyo din yung kamay nyo, sige. Para mukha kayong tanga. Talikod na yan. Dati yung gumamit na yun. Di na ka nakalikod. Sige. Yung ginagawa natin, Rondel. Jello Epal ka, umalis ka. Yan na. Sabi niya sa teacher, video na lang. Ganun ka sa kanya. Sabay ako dyan. Epal, nagagabong si Kokey. Sige na, sige na, sige na. Mabayakin na lang ni Erika. Aray, putangin na mo, Erika. Uy, ikaw lagi kang sasali dyan ha. Dapat sumali ka kanina sa tatin. Atras nga kayong dalawa. Ako sa bulutan. Kembot! Lakasan mo, Anthony. Ang hina. Big D! Pak, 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 pak. Buka! Tayo, dahan-dahan. Wala pa! Pa! It's too big, it's too wide, it's too strong, it won't fit. It's too tough, ay mali, it's too tough. You walk like this cause we can back it up. You gotta be ego, such a big ego. I love his big ego. It's too much, you walk like this cause we can back it up. Parang gagawin. Eh, lambot ah. Ano ba to? Ayun na! Nilagpas na yan. Pa, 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 pa. Para nagkakagulo kayo ah. Sige na, tuloy! Ano na sunod yan? Wait lang. Ayun, gusto. Go anak! Go anak! Para sa lolo mo yan. Duro! Pa, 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 pa. Tatlo. Bigat, kitigil, hard. Pa, pa, pa. Iba, iba. Oh, pa, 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 iba, iba. O, showdown, showdown. Showdown. Parang wala lang. Ano naman tingin na nga? Okay naman. Erika, ikaw Ayaw, naman. sali na ako dyan.